Ayo. Ka kalua isi, jujur. Ah, kini awak sadang ado di Pariaman, guys, guys. Para donatur. Jadi sabananyo subscriber ko kan donatur tibonyo bagi para YouTuber ko. Nah, kalau nak ado subscriber ko, YouTuber ko bansaik-bansaik sado sabananyo. 2 minggu lah. Tolong lah. Ah, tolonglah, mangkonyo sanak subscribe dulu deh lah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik malam sanak, karano kini ambo sadang mambuek konten ko di waktu malam hari. Mungkin ado sanak-sanak yang manonton video ko di malam hari atau siang hari atau pagi hari. Jadi untuak tema awak nan kini ko, ambo hanyo sekedar maajak sanak untuak datang ka Pariaman, jalan-jalan di kota Pariaman, kota yang penuh dengan wisata-wisata unik, menarik, dan bagus. Ado Lacut namonyo, alias Langkitang Cucut. Dan kini basamo kawan-kawan di siko, ado Dandi Satria, ado Bayu, pemain bola ko, pemain bola juo ko. Ado ambo PDLT. Ado ambo PDLT. Padang Lariang Tengah. Padang Lariang Tengah. Ado Edo Pranata, Lacut, Langkitang Cucut. Ado Balap. Ado Diki Uchiha. Jadi, kalau ado sanak sobok jin-jin yang ado di ambo caliak tadi tu. Bisa lah. Bisa pangan. Bisa lah, kok nyo, istilahnyo, kalau urang-urang Padang Lariang namonyo, nak. Kalau urang-urang Padang Lariang tu para-para menantu idaman. Iko lah sasak, ngok sanak minum boleh deh. Iko kalau awak maetong masalah makanan, bukan awak maetong masalah kemewahan lah. Kepuasan hati tu yang tu. Jadi, mungkin ado dunsanak yang nio mancaliak suasana gini, bia ambo caliakan salayok yo. Iko ado, namonyo tadi ko? Cappuccino namonyo tadi, Nek? Cappuccino numero uno. Cappuccino ado, Bai? Numero uno, oke? Numero uno. Jadi di dalamnyo ado tablet susu. Jadi ado ko. Nyo kamera ko bisa blur lo ko. Kamera HP. Jadi awak cubo mamakan yang ko. Mungkin agak lamak saketek. Lamak ndak lamak, cubo je lah. Di dalam ko ado jaguang, kan, kio. Jadi, di dalam ko ado jaguang, ado cappuccino, ado jaguang. Nah, jadi yang kawan-kawan yang jaguang tu berarti cappuccino lah. Biaso nak cubo. Dalamnyo ado Oreo. Lamak bana sanak. Iko ko barado di lokasi parkir baru yang kio. Lokasi parkir baru yang ado di Jembatan Beton Pariaman. Jembatan Limpapeh ko, Bang. Jembatan Limpapeh di Pariaman. Yo ngeri dah, Bang. Jembatan Siti Nurbaya lo pindah ka Sampan nak. Weh. Di bantuaknyo, kalau wak lengahan yo mau habih wak di Lacut weh. Langkitang Cucut, salah satu makanan favorit yang ado di Pariaman. Nak kalua isi. Nak kalua isi doh, sia. Kalitak. Jadi untuak dunsanak, kalau untuak mamakan Lacut ko di Pariaman nak, usahoan bawa plastik. Jadi kuahnyo ko lamak untuak samba ko. Gulai toco, asam padeh. Ko nyo nak doh isi sanak ko, nyo memang kabungo. Jadi kan lah nampak di sanak tadi tu nak. Yang ambo caliakan, pasti nampak lo di sanak tu nyo. Ndak kan bakicuah-kicuah lo doh. Pailah ka Pariaman, picayolah, Pariaman ko adonyo di Sumatera Barat nyo. Ndak ado di nan lain doh. Picayolah. Ko nak manga ambo usaho na jauah-jauah kamari ko, eh. Dari bawah suang ah. Baliter minyak kampas rem oto je banyak habih tadi ko. Tapi balah, demi Lacut tadi tu ah. Langkitang Cucut, yang hobi mancucut, yang hobi bisa kamari. WC duduak. Pakai WC duduak, apa itu? Jadi nah. Berbagi-bagi pengalaman. Wak tanyo ka salah satu kawan wak yang nyo biasonyo marantau di Pulau Jawa. Nah, nyo kini dek sadang ado di Pariaman, paso bana nio nyo ka Pariaman ko. Nyo di Pulau Jawa, di ma Jawa, di Palembang. Anu lah jan disabuik, nak jadi urang takicuah tu. Ah, sabananyo di Pulau Palembang. Sabananyo Palembang. Sumatera baru. Sumatera baru. Tanang lah dulu dah, bai. Nyo ko bayu ko. Ah, awak cubo wawancara nyo dulu deh. Awak tanyo ka nyo dulu, a yang mambuek nyo lasuah ka Pariaman ko lah. Kawan, a nan mambuek kawan suko ka Pariaman ko? Partamo, ceweknyo rancak-rancak. Ceweknyo rancak-rancak. Kalau malam hari. Salah satu yang buek cewek tu rancak apo? Dari perilaku, dandanan, atau yang lain-lain? Dari ukuran body. Ukuran body. Selain tu, tu nyo perilakunyo elok-elok lo nak. Ah, manis-manis. Urang awak ko nyo ramah-ramah. Ah, urang awak ko nyo ramah-ramah. Selain dari cewek. Ado pantai. Ado pantainyo. Pariaman terkenal. Salah satu pantai yang paling Angki suko di Pariaman ko pantai apo? Awak-awak baru kamari ko. Oh, baru kamari. Jadi salamo lalu tadi nak babaco pantai tu. Babaco. Ah, jadi dalam benak ko nan tabayang ko Gandoriah nak. Gandoriah. Gandoriah. Yang ado di belakang awak kini. Ah, yang ado di balik layar kini ko ya. Salangkin ah, salangkin. Ah, tu ah. Salamo Syengki ndak ka Pariaman. Berarti Syengki ndak, ndak di siko. Ndak siko kan. Ah, masalah biodata lah awak dulu nak. Namo Engki, tingga di ma? PDLT, Padang Lariang Tengah. Padang Lariang Tengah. Umua bara? Umua kalau ndak sakik, 22 tahun. Itu lah betong jo hari libur kali tu. Hari libur. Alah. Golongan darah apo? Golongan darah. Dulu. Awak lah pacek patang ko. Ah, golongan darah. Yang terakhir, Z. Z. Lai nak A minor lo dah kan? Ah, aku tacakiaknyo. A, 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 A. Ndak muai tu. Ah, jadi, Syengki kan marantau. Halo, Li. Syengki kan marantau, nak. Salamo Syengki marantau, ado nak di rantau tu yang manyaingi Kota Pariaman, Asun? Ado. Di ma tu? Di bundarannyo. Bundarannyo. Heeh. Dakek ma tu? Nyo ado di simpang tak? Ndak, mode di Muaro Enim tu ado pantai, ya? Ado pantai di Muaro Enim? Ado. Lai, pantai a namo e? Pantai Tangah Aia. Parah. Panjang tu. Hah? Di jambatan. Jambatan Panjang namo e. Jadi nak, nan di jambatan ko nak, yang di bawah jambatan ko nak salalu batang aia tu nak. Ndak salalu batang aia. Ha, bisa jadi jalan di bawahnyo. Itu pengalaman hidup, pengalaman hidup. Pengalaman hidup salamo di rantau. Ha. Syengki mamiliah nasi atau bubua? Mamiliah nasi. Alasannyo? Kalau bubua ndak bisa jadi nasi, nasi bisa jadi bubua. Ah, arek urang Minang bana. Oto atau Honda? Honda. Alasannyo? Ujan awak nak ka panen, panen awak nak kaujanan. Ai. Kota atau desa? Desa lah, awak asli Padang Lariang. Asli Padang Lariang, mantap juo. Cewek berhijab atau ndak berhijab? Cewek baju. Kalau nyo ndak berhijab rancak, ndak baa. Ah. Bisa awak mamasang hijab. Iyo. Tapi kalau nyo berhijab rancak, awak rancak. Yang Syengki pilih ah? Kalau antaro duo tu, Yo. Dicaliak dari sisinyo tagak, kalau lai luruih. Luruih ya, luruih tabuang. Luruih tabuang, ah, berarti lai nak bengkok tu nak. Bengkok. Ah. Minum teh atau kopi? Kalau awak dek pecandu rokok, kancang ka kopi. Kancang ka kopi. Ah, jadi baa kok babali cappuccino tadi? Awak nio ka Cino, rencana nak sampai, bali cappuccino. Bali cappuccino. Mantap, mantap, mantap. Ah, oke, oke. Dan oke, sanak, terima kasih banyak. Semoga terhibur. WCS. Dan mungkin hanyo itu yang bisa ambo agiah di konten yang kini. Nah, aku lagi pantai, nah. Ah, jangan lupa untuk pesan-pesannyo, komentar di bawah ya. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.